Wah, ini bisa pistonnya bolong nih. Kalau enggak, ininya lidah membrannya sobek. Punya gue juga gitu kemarin. Coba dulu, coba setelah. Oke guys, welcome to back my channel again with me Gedang Doyan guys. Mager. Oke, baik lagi kondisi motovlog. Ini tadi kita istirahat, ini masih di Pemanukan dan motor gua apes. Sehernya kena parah dan suaranya kacau banget asli. Aduh. Bentar, kita konekin dulu ke intercom. Oke, connect. Nah, jadi pistonnya kena parah banget ini. Gue nggak tahu kenapa kok bisa kayak gitu. Aduh, sedih banget sumpah. Ini suaranya parah banget nih bro. Kita nyalain. Tuh, hilang letak banget tuh. Oke lah, terabas aja udah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sahhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina munqalibun. Kita lanjut perjalanan. Ini kita udah di Pemanukan. Udah di Pemanukan dan kita mau lanjut ke Cirebon. Si Kirun lagi ngisi bensin dulu. Parah letaknya. Wah, ngeteknya parah banget sambil nunggu si Kirun ini. Dia isi bensin dulu. Tapi tadi Memereking mau sponsorin blok sama piston. Oh, thank you. Dipinjemin tapi nggak dikasih. Aduh, buat ganti biar bisa barbar di Tegal ini selama seminggu nanti. Aduh, kita nunggu dulu nih. Berisik banget mesinnya. Iya. Kita lanjut perjalanan. Mesin ngeletek juga bodo amat. Kita hantam aja udah. Allahu Akbar. Padahal ini mesinnya udah ngeletek banget ini. Tapi ya udahlah ya, terabas aja udah. Aman insya Allah sampai rumah.
jalurnya baru ini, halus banget. I'm coming, Tegal. Tuh, belakang masih gebar-gebar aja itu. Wah, bisa. Waduh. Gila dia bawanya. Ampun, gua nggak berani gitu. Aduh, memereking bawanya emang parah banget sumpah. Gua nggak berani bawa begitu. Si Kirun mana nih si Kirun? Oh, ada tuh. Memereking udah paling depan itu. Kalau ngebut nggak ngotak dia, aduh. Pernah mogok di situ tuh. Pas lagi mudik tahun kemarin, motor teman akhirnya di kondisi sama Waboim. Wah, thank you banget masih inget. Terus gue kasih costing petakilan. Aduh. Lengket banget bannya, asli enak banget. Ini udah pemanukan arah Indramayu, Indramayu terus Cirebon ya. Ini tadi mesinnya tuh ngeletek parah banget. Ya mau nggak mau harus ganti sih saver, mungkin belah mesin, semoga sih nggak sampai belah mesin lah ya. Minggir dulu, temennya si itu ketinggalan. Di mana?
Coba telepon. Takut ini. Takut trouble doang. Motornya temennya Memereking mogok. Apa? Pengapiannya hilang. Wah, ini bisa pistonnya bolong nih. Kalau enggak, ininya lidah membrannya sobek. Punya gue juga gitu kemarin. Coba dulu, coba setelah. Hah? Apa? Ini kayak lidahnya sobek. Lu pakai lidah ori apa karbon? Pakai ori. Kemungkinan sobek sedikit, tapi kok bisa ya? Apa kaget kebut-kebutan sama kita? Gue takutnya gitu, kalau motor yang nggak biasa kebut-kebutan bareng kita gitu. Motor baru naik. Asem, baru naik. Baru naik. Aduh.